Učimo se Italijan. Tema lekcije: kuhinjski pribor. Il piatto. Krožnik. La ciotola. Skleda. La tazza. Skodelica. La tazza grande. Lonček. Il bicchiere. Kozarec. Il piattino. Krožniček. La forchetta. Vilice. Il cucchiaio. Žlica. Il cucchiaino. Čajna žlička. Il cucchiaio da tavola. Jedilna žlica. Il coltello. Nož. Il coltello da burro. Nož za maslo. Le bacchette. Jedilne palčke. Il tovagliolo. Prtiček. La tovaglietta. Podstavek za krožnik. La tovaglia. Prt. La pentola. Lonec. La padella. Ponev. La padella per friggere. Ponev za cvrtje. Il pentolino. Kozica. Il coperchio. Pokrovka. Il bollitore. Kotliček. La teiera. Čajnik. La brocca. Vrč. Il vassoio. Pladenj. La ciotola da portata. Servirna skleda. Il cucchiaio da portata. Servirna žlica. Il tagliere. Deska za rezanje. Il pelapatate. Lupilec. La grattugia. Strgalnik. La frusta. Žlica. La spatola. Lopatika. Il mestolo. Zajemalka.
Le pinze. Klešče. Il misurino. Merilna skodelica. Il cucchiaio dosatore. Merilna žlica. Lo scolapasta. Cedilo. Il colino. Sito. La teglia da forno. Pekač. La pirofila. Posoda za peko. La ciotola per mescolare. Skleda za mešanje. Il mattarello. Valjar. Il guanto da forno. Kuhinjska rokavica. Il grembiule. Predpasnik. Lo strofinaccio. Kuhinjska krpa. La saliera. Solnica. La pepiera. Poprovnik. Il barattolo. Kozarec za vlaganje. L'apriscatole. Odpirač za konzerve. L'apribottiglie. Odpirač za steklenice. La tovaglia. Il cucchiaio da portata. La tazza. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.